dito ninyo. Ting snack na sa patang ubre. Ubre. Ang itatag kalisay nun guys. Ay mauna akong snack kada adlaw. Lang, wala man tayo kwartaan eh. Ngita na lang itong kalisay. Kaila mong kalisay. Well. Mangita ko ha, ipakita na ako. Ninyo. Dungo, mangita kalisay. Kita, nakakita na. Aram ko ha, dagha. Buak nun mami, parang makakaon nami. Buak yun guys. Akong mami, gabuak na kay kanuna mo. Gahi kayo guys. Ang papa kay kusog kay mukuan guys. Mutal-talan na. Guys. Hapit na to guys. Hapit na guys. Naara guys oh. Tara guys. Nauna yung inuday guys. Dito na kung meron. Tara guys oh. Mani talisay oh. Amaya guys. Oy. May guys. Ang unod guys oh. Nindot kayo guys. Napadyo ipasi guys. Guys. Magkuhan guys. Murag mangga guys. Lamig ka guys. Kantaan sa tali. Lami nakakita. Halo nakakita. Kantaan kagsaysay ani. Data pagkaon na. Data palito. Snack na mahal. Lisay na lang. Tulukon de. Party yumi guys. Sa tanan.